Yang kedua yaitu man'uz zakah, tidak menunaikan zakat. Zakat adalah bahagian dari rukun Islam, perkara yang wajib ke atas orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala telah kurniakan kepada mereka kelebihan harta. Ada zakat harta, ada zakat ternak, ada zakat hasil pertanian, itu semua perinciannya berbeza dan semua ada kewajiban zakatnya. Semua ada kewajiban zakatnya. Yang paling utama jika kita ada kemusykilan apa-apa berkaitan dengan zakat, kita boleh datang ke mana-mana lembaga zakat dan bertanya kepada mereka tentang isu dan perincian berapa bilangan zakat yang mesti kita tunaikan. Tetapi ketika kita sudah mengetahui tentang kewajiban zakat harta dan kita tahu berapa yang kita simpan harta tersebut dan setiap tahun kita tunaikan dan terus kita berikan kepada kaum kerabat kita yang fakir, yang miskin, maka itu satu amalan yang utama sebab zakat ataupun sedekah yang paling utama adalah yang kita berikan kepada kaum kerabat kita yang fakir dan miskin, kaum kerabat kita yang mereka tercekik dengan hutang, kaum kerabat kita yang mereka tengah berada dalam kesulitan ekonomi yang menyebabkan pendidikan anak mereka tak terurus, kesihatan mereka pun tidak terurus, maka itu menyebabkan kita boleh menunaikan zakat kepada kaum kerabat kita, jiran-jiran kita mungkin yang berada dalam keadaan demikian. Zakat adalah rukun Islam. Allah Subhanahu wa taala pun berkaitan dengan zakat menjelaskan di dalam surah Fussilat ayat yang ke-6 dan ayat yang ke-7. Allah berfirman, wa wailul lil musyrikin, dan kebinasaan, kecelakaan besar di akhirat nanti bagi orang-orang musyrik, orang-orang yang menyekutukan Allah. Apa sifat orang musyrik dalam ayat ini? Alladzina la yu'tuna zakah, mereka tidak menunaikan zakat, wa hum bil akhirati hum kafirun, dan mereka ingkar akan hari akhirat. Orang musyrik tidak menunaikan zakat, maka kita orang yang beriman tak patut memiliki sifat yang sama seperti orang-orang musyrik. Orang-orang beriman wajib untuk mengeluarkan zakat. Maka ketika Rasulullah SAW mengutus Muaz bin Jabal untuk berdakwah di Yaman, Rasulullah SAW ingatkan kepada Muaz bin Jabal untuk menyeru kepada 2 kalimat syahadah. Jika mereka boleh ikut 2 kalimat syahadah, maka ajarkan kepada mereka kewajiban solat 5 waktu. Jika mereka dah boleh solat 5 waktu, maka ajarkan kepada mereka kewajiban zakat yang diambil dari orang-orang kaya di antara mereka dan diagihkan kepada orang-orang miskin di antara mereka. Kewajiban yang Rasulullah SAW tegaskan pada masa Rasulullah SAW. Sehingga pada masa Rasulullah SAW ada orang-orang, ada sahabat-sahabat yang dilantik untuk mengutip zakat, untuk pergi ke kampung-kampung, ke bandar-bandar agar mereka mengira berapa jumlah harta hasil perkebunan, hasil pertanian ternak yang wajib untuk dikeluarkan zakat dan mereka akan menunaikan zakat kepada amil yang dilantik oleh Rasulullah SAW. Sehingga ketika Rasulullah SAW meninggal dunia, sebahagian dari umat Islam pada masa itu ada yang murtad. Sebahagian orang pada masa itu ada yang murtad, keluar dari agama. Orang yang keluar dari agama, maka mereka bukan lagi dinamakan sebagai orang-orang Islam. Orang yang dah murtad, maka mereka murtad. Mereka diperangi oleh para sahabat. Tapi ada satu lagi kumpulan yang mereka tetap yashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammad, mereka tetap bersaksi tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah. Mereka sholat 5 waktu, tapi mereka menolak untuk membayar zakat. Mereka mengatakan zakat ini untuk Rasulullah. Sekarang Rasulullah dah mati, Rasulullah dah meninggal dunia, maka tak ada zakat lagi. Maka para sahabat di bawah kepemimpinan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an memerangi 2 golongan ini. Yang pertama, golongan orang-orang yang nyata murtad. Yang kedua, golongan orang-orang yang menolak untuk membayar zakat. Mereka tahu zakat wajib, tapi mereka katakan wajib untuk Rasulullah. Sekarang Rasulullah dah tak ada, maka tak wajib lagi untuk mengeluarkan zakat. Maka para sahabat para sahabat bersepakat untuk memerangi mereka. Sebelum kita tengok pada kisah itu,
Ada satu ayat Al-Quran juga yang disampaikan oleh Imam Az-Zahabi. وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Dan orang-orang yang menyimpan emas perak serta tidak membelanjakannya pada jalan Allah, tidak menunaikan kewajiban pada harta benda itu, maka kabarkanlah kepada mereka akan azab siksa yang tidak terperi sakitnya. Pada muka surat 27, ini perkara yang tadi kita sampaikan. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, ketika dia dilantik oleh para sahabat untuk menjadi khalifah, beliau telah memerangi orang-orang yang tidak mahu menunaikan zakat. Ada beberapa perkampungan pada masa itu yang mereka ketika amil yang dilantik oleh Abu Bakar datang ke kampung itu untuk mengutip zakat dari penduduk kampung tersebut, mereka menolaknya dengan mengatakan zakat untuk Rasulullah, sekarang Rasulullah tak ada, maka tak ada lagi zakat. Maka Abu Bakar berkata, wallahi lau mana'uni anaqan kanu yu'addunaha ila Rasulillah laqataltuhum ala man'iha. Demi Allah, seandainya mereka tidak menunaikan kepadaku anak kambing yang dahulu mereka tunaikan kepada Rasulullah. Zakat ternak, jika ternak lembu ke, unta ke, kambing ke, terkadang pada keadaan tertentu boleh ditunaikan dengan membayarkan 1 ekor kambing atau disesuaikan kepada keadaan dan bilangan lembu, unta, kambing, biri-biri yang mereka miliki. Artinya Abu Bakar dengan tegas mengatakan, jika mereka tidak menunaikan apa yang dulu wajib ditunaikan pada masa Rasulullah SAW, meskipun ia hanya seekor anak kambing, 1 ekor anak kambing yang dijadikan sebagai zakat pada masa Rasulullah SAW, maka 1 tahun selepas masa tersebut sudah datang lagi kewajiban untuk menunaikan zakat, maka datang amil dari Abu Bakar untuk mengambil zakat yang sama, mereka menolak dan mengatakan itu adalah untuk Rasulullah SAW. Maka para sahabat bersepakat untuk memerangi golongan ini. Memerangi golongan ini maksudnya adalah jika mereka terus menolak, maka mereka akan diperangi sebagai orang yang meninggalkan syiar agama, orang yang meninggalkan perkara yang zahir, yang wajib di dalam agama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lalu bagaimana jika kita terlupa untuk membayar zakat? Orang yang terlupa, Allah Subhanahu wa taala maafkan orang yang terlupa. Orang yang mati dalam keadaan lupa untuk membayar zakat, Allah Subhanahu wa taala tahu siapa yang terlupa. Tapi kita yang buat lupa, itu yang berdosa. Tapi kita yang terlupa, lalu dah ingat, tapi tetap tidak menunaikannya, itu tetap hutang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika tahun lepas kita tak bayar zakat, maka segera tengok catatan keuangan kita di bank tempat kita menyimpan duit. Tahun lepas nih berapa duit yang kita simpan, dan kita keluarkan 2,5% dari apa yang kita simpan itu. Jika tahun lepasnya pula, kita tengok pada rekod kita, duit 2 tahun lepas itu berapa, maka kita akan keluarkan zakat dari apa yang wajib ke atas kita. Berapa tahun pun zakat tidak kita tunaikan, maka alhamdulillah sekarang semua ada rekodnya, semua boleh dengan mudah kita tahu berapa bilangan zakat yang wajib untuk kita bayar. Jika tidak, maka harta yang ada pada kita, dia tidak boleh dibagikan kepada ahli waris kita, melainkan selepas zakatnya ditunaikan. Jika ada orang yang meninggal dunia dalam keadaan ada hutang zakat, maka hutang zakat tersebut ditunaikan terlebih dahulu dari harta itu, baru boleh diagihkan kepada ahli warisnya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Dan